Andisemhle. Hayi, iyandihlala le i-makeup. Iyandihlala. Phofu hayi, zindihlala zonke, kusuba yeyokuqala ondihlala le. Ndithi ndijonge uba mhle kwam, ndizilungisile. Ndifuna uthi ndingena kulaa cawa, kukrwecwane, kubuziswane ngam. And andizohlala phaa ngasemva, Ndinaso isitulo sam phaa phambili. Ndifuna xa bethe behleli bonke phantsi, ibe ndim lo uya phambili ke ngoku. Bandibuke lanye, lanye, lanye. Kaloku owam umzimba ngowodwa, banomona. Phofu hayi, bazama ukhompyutha bade bancama because kaloku akho mntu ukwazi ukhompyutha nam, ndim ndedwa kule level, uyayiqonda? Xa ukule level bayancama. Andinantanga mna xa. I-makeup, iinwele, bayabuza wenza njani na wena wedwa? Ndithi hayi, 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 nam ndenza njengani, akho nto iyiyo. Ndigqibe ndiqonda uba ha, ndim ndedwa kaloku, akho mntu ndinobaxelela iinto zam. Andifuni ntanga. Ndifuna xa besebehleli phantsi bonke, xa kusekubekwa izinto phaa phambili, ndiqonde yekeni nihleli phantsi ngoku nonke, ndibe ngowokuqala uphakama lanya, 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 ndiyibeke. Ndijike ndibajonge, banomona kaloku, ndiyanibalisa, banomona because ndim ovana nabafundisi, ndim oncokola nabo. Banomona, bayazithetha ezo nto zam, ndiqonde nibawela uba ndim mos nina, nibawela uba ndim mos nina. Hayi, ndiyayazi naleyo. Yewethu, ndizanibona, ndawude ndibe leyithi. Xolani, uzihlambe ezaa zitya, because kudala ndithe hlamba izitya. Zithika ndawuzihlamba, uyawundibona, uya kundibona. Abantwana bamameli kaloku, funeka udujike, utshintshe, ube mbi apha ebusweni ukuze bakuve. Ndingayazi uba yinto evelaphi ke ngoku leyo uba funeka uxabane ngamaxesha onke. Ndimhle kangaka phofu, andinozistresa ngabantwana abasileyo, ndimhle kangaka. Mandifowukhase kwi-positivity. Ndiyobanyisa phaa ecaweni, ndibe ndimhle, ndilanyaza ngoba heyi. Hayi, kwaba nzima noshumayela namhlanje. Ndim ndizawube ndibaphethe. Bhabhayini wethu.